Angumbuhangu danguriki mata mbayetinda bata patua mangarangiangu rukuna na pamerimu yeti la kanal YouTube YKB GKI TV dang na pulung na padihanda la rehiana welingu lambuku wasiatu na pingina dan na patutungu na pamonungu dan buhanganji la kawudu 5 la mata hau lupa tuama la mata hakambulu patuna na pamanginji runda yadu yaka la mata hakambul dambu na mawana da jaya ambana dangu parapatu da luku la damhiku dari hipa pahamu welingu langgi luku bia la Israelu pieku ihumbungu lainuka kuhamu angumbuhangu la tamu nai mirio karitu handakangu ningu tau madua angu nama pabanjarungu pa wepe la rehina banhaleli kanyunga la hau pangia la daera nyunga na pakanandingu yayaka na rehi njapuna na waingiarangu wangu bia hopu nanyaka ta malakurung taka halakaduna pirambuan daungu nama lapahu hija pau biele biananga lapa ihia na pangia ma pakapipi la katuru lapuhu nama pakapipi bande di panyungga na yapa yakaduna polihi pada rekia bana pelaku ya na korupsi takanyunga ikuhuan daru ya kanggara ya na pabuku na imiri na matumbu la kawungan nyunga beri hamatun na mabiri ka hangga mulai mir taka larehi na nahu ku pamalangu tunanudu na paluahan nanya na yeti la anguna angumbuhangu la tamu nai miriau karitu la kawungana inaamangu dan nangalangu apa pinya na pabuku na himiri nduma nalurina nyuna atu mapa kapipia na panga na kila nyuna na maila wunangu eliha na pamonu na wunangu na padamba kulima hinamayang hipe kumandang mungu wana batuna napa piakanguna imiri li lawunangu na luhangu angumbuhangu latamu na imiri yoh karitu inaamangu na karaya lapaihu papihu wundangu patalambaru laluku Yordan beri hamatuna na pakarai na lati taka dana patutungu na pamonu na inaamangu jadu yaka hinambana na yeti la pakabedi pamatangu da parawira la pa ngarangianya hilupa na maringu na yeti angumbuhangu la tamu na himiri yehukaritu inaamangu hinatalambaru wikina papihu wundangu la luku Yordanu hinamandang welingu la pandapinya inaamangu na paiyaya banarihi kuwahaya miri angumbuhangu la tamu na himiri yehukaritu nyuta datangalangu la papinya ngaraya na papaluhana imiri ya kanggamu ya na matumbu la lurinda nyuta hilu patambua tamonu dangu hitangi hirungu imiri bandana dunja kuanya na banjaruna malawa kataluri panamatunya na puluna hilungita ya
na hua paramana. Huputunu na padihanda larehi na iana, ambu maruam badu lapa like, subscribe, dangu matawa. Bata pangalanya na padihanda larehi na iana, laangum buhanda bunda badaka, na tau nama pawailai miri, dangu nama rinjungu lapa tanda ya imirio kareta. Kanadu, nyuta bata marangga pandulangu, ladalu bata buah baria na pulu na imiri, dangu ang buhanda laye kabe. Matawa, kana papurunda, way mangolong, way meringu, welingu lay miri yehu karito. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990 450 305 2990 atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.